Silêman dema te xweş be. Bi rastî jî mijarek pir balkêş û cihê xwe de ye. Em dixwazin niha Foxê yan jî ewa xwe bavên ser. Em dixwazin niha cotkar bêjin çi daxwaz ji rêveberiya xweser dikin beriya ku nirxên genim werin destnîşankirin. Kerem bik. Dem baş Aras, bi rastî jî ne hew genimê zeviyê em bêjin ê bejî tade lê hatim nehatina baranê, bi rastî jî ê avî jî gelek tade û bandor lê hat kirin. Heta îsal jî mûsim gorê dîmenê li dû me xuya dike mûsim gelekî xerab e. Lê Çiqasî hebe ku cotkarê ku zeviyê xwe yan genimê xwe av dabe hinekî baş e. Lora gelek cotkar dixwazin hinekî nirxê kirîna va genimana bilind be ji bo ku xisara wan hinekî ji wan re li wan vegere. Ji ber ku xisara cotkara îsal gelekî pir e. Li bakur rojhilatê Sûriyê salane saxa sala ku ku mûsim baş be ji 800 heta milyonek ton genim tê kirîn. Îsal gorî Rêveberiya Xweser ku dibêje heta 350,000 ton tenê ku belkî were kirîn ji cotkara. Ev jî reqemeke pir kêm e yanî em karin bê kêmî nêvê ye. Xisara wan gelek e ji ber ku gorî ew dibêjin dibêje me tov kiriye me avdan kiriye nirxê geni mazotê ku me pê kirî me pê avdan dayê gelekî bilind e. Li aliyekî dijî simat hatî kirîn û gelek em bêjin gelek ked li ser vî zeviyê yan jî genimî hatiye dayîn heta gihayê vê astê. Lora gelekî daxwazê wan heye ji bo rêveberiya xweser, ji bo tedbîrên salê bê jî were girtin û ji bo îsal nirxê genim were diyarkirin. Ji ber ku heta anha desthilata Şamê nirxê genim hat diyarkirin kirîna wê derdora 42 senta Ê were kirîn. Hîna Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê heta aniha nirx diyar nekirî. Lora cotkarên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybet em li bajarê Hesekê ne hinek daxwazê wan hene. Gelekî gilî û gazinê wan hene ji bo Rêveberiya Xweser. Em ê jî ji devê wan bibîzin. Bi rastî jî em çiqasî geriyan me cotkarê Kurd nedît. Cotkarekî Ereb vê derê me re ye. Pêkhatiyê Ereb e. Em dixwazin ji devî bibîzin îsal mûsim çawa bû? Çiqas ked Lê hat dayîn mesref çiqas bû, daxwaza wan ji bo nirxê genim çiqas be. Bidne nisme'h minnek السنة شقد حطيتوا مصروف وتعب على الحنطة العدي راح انتهى السقي ومطالبكم مشان التسعيرة لأنه أنتم خسرتوا كتير حسب قولكم يعني من بذار من سقاية مرات ما كنتوا تأمنوا مازوت يكون بالسعر المدعوم كنتوا تضطروا بتجيبوا بسعر غالي إضافة إلى حتى الحصادة اللي هلا عم تحصد السنة الماضية كانت ب 4 دولار السنة عم يحصد بالسبعة 8 دولار كمان دولار نعم. كمان سعر كبير. مطالبكم من الإدارة الذاتية ومشان السنين الجاي سنوات اللي يكون فيها قحط أو محل يكون في دعم وخطة لدعم المزارعين مشان ما تمروا بنفس هاي السنة. بالبداية مرحبا. ميت أهلا وسهلا بكم، والله يجزاكم الخير ويعطيكم العافية. والله أستاذنا الكريم نطلب من الإدارة الذاتية تسعيرة مناسبة لنا، احنا السنة انضرينا بشكل يعني مو طبيعي، يعني مازوت الا سقينا ميين توزعونا، تسعيره العام الماضي ضرونا بها 31 سنت، السنة نطلب من الإدارة الذاتية أنه تساعدنا، ساعدنا المازوت ب 6200 نجيبه من القازية، والزراعي تأخر علينا، يعني سماد غالي، طون السماد ب 600 دولار 550، أدوية يعني مصروف هائل، تصليح كله بالدولار، يعني نطلب من الإدارة الذاتية أنها تساعدنا، يعني مطالبنا، تسعيرة لسه ما طلعت، يعني هلا احنا عم نحصد دقمة، عم نحصد حصاله دقمه، يعني ما طلعوا تسعيره، هلا ليش افضي انا بشوالات وبعد ما افضي بشوالات واجيب عمال واتخسر ارجع مره ثانيه انه افضي واحط مصروفين، يعني ما عم يساعدونا، نطلب دعم يا اخي، اريد مساعده احنا، اريد مساعده كدعم بالمازوت، كدعم بالبذار، اريد مساعده، السنه احنا يعني السنه الجايه ما ظل عندنا شيء نزرع نقدمه، ما ظل شيء عندنا، يعني السنه هاي اخر سنه، الدين يعني الموسم كله ما يوفي الديانه بصراحه الامر يعني. ايش قد راح توفي معك؟ انت حطيت مصروف وحطيت مازوت وحطيت سماد وبذار، السنة الماضية كان 31 سنت، السنة هاي ايش قد راح توفي معك يعني كتسعيرة؟ اقتراحكم للإدارة انه والله تكون استاذنا والله نقترح احنا يعني ايوه يعطونا 1000 دولار ما راح توفي معنا، احنا خسرانين، بس نطلب من الإدارة الذاتية سعر مناسب لنا كدعم على الإنتاج القليل السنة. يعني انتاج قليل يعني الدونم ما يسوي شواله مسقيه سبع ميات وسماد الدونم اكل 15 كيلو مازوت يعني مرات يتاخروا ما يعطونا مازوت نجيب مازوت ب 6200 وكل هالشتويه الله وكيلك عذاب ومرار يعني ايش بدنا يعني ما حصادة ايش قد راح تكلفك كمان؟ حصاده راح ياخذ مني الدونم اقل شيء اذا راعاني راح ياخذ مني 7 دولار. ايش قد مساحة اللي انت زارعها؟ عدي وسقي، العدي راح ايش قد كان؟ والله العدي زراعة شيء 2300 دونم، 2300 دونم ما شلت منه حبه هديت الغنم يعني ما ما جاء مطر موسم وزارع هلا 120 دونم 130 دونم ما يعني موسم سيء من الصبح تحصد ما فضت يمكن 20 كيس هاي 50 دونم لسه ما فضت يعني 20 كيس. هاي المنطقة كلها هيك. هاي كل المنطقة بشكل عام من جاي من من مرقده من شدادي المناطق هاي راس العين كل هالمناطق هاي عاموده كلها نفس الشيء تل براك كلها نفس الانتاج نفس الوضع ما في انتاج. يعطيك العافية. ميت اهلا وسهلا بك. Belê Aras mêvanê me gorî ku em hinekî gotinî wî wergerîne gorî ew dibêje dibêje daxwazê me ji bo rêveberiya xweser ku nirxekî baş ji bo genim were dayîn ji ber ku gelek ked û mesref ji bo genim hatiye dayîn li aliyekî dijî ew daxwaz dikin ku nirxekî baş were dayîn û alîkarî Ji bo salên pêşiyê ji wan re were kirin ji ber ku heger alîkarî tune bi gelek cotkar salên pêş nemakanin erdê xwe biçînin. Anha mêvanekî dijî li vê derê bi me re yê. Ew ê jî ji me re behs bike ku îsal genim çawa bû. Hûn xwediyê derasê ne. Bi rastî jî hûn gelek zeviya digerin, gelek erda, hûn gelek herêma jî digerin. Hûn karin bên jî îsal rewşa genim çawa bû, daxwazê cotkara ji bo rêveberiya xwe ser çi ye? Xwedê te hûn dibînî yanî îsal yanî mûsim tune yî ne genim heyî ne û mazota buha û yanî em van şixulin jî van em şixulin jî yanî Xwedê tadel me jî tê û tadel Xwedê erda jî tê. Daxwazê we çi ye? Tu ji xwediyê hesadê ji daxwaz û xwediyê zeviya jî daxwazê wan heye ji bo nirx heqê em bêjin kirîna genim Heqekî baş dixwazin ji bona xisara xwe hema herî kêm derxin. Erê wala ana yanî em em eger em bişixulin jî em dişixulin jî yanî terzan bişixule tadel me tê tu buha jî bixwe tadel wan tê ji ber yanî genim jî sera ye yanî hîn nehedidandine ew daxwaza wan ma ser bihedide û ji bo ku ew nas Tu nav mizar'a digerin tu nav cotkara digeri Daxwaza wan çiqas e? Çiqas yê bi wan re biwefe wek em bêjin? Ê wallah nizanim yanî tem gelekî kesî wilo si'r negotî bes yanî wan jî digot em bendî wan in heya ku si'r vebe wilo yanî kesî wilo qal nekirî qala si'r merê nekirî. Hûn çiqasî ana hesade hûn çiqasî diçinin? Ê bi xwedê me me ana em nehatine Hesekê em li alê merge dabûn me bi heft û nîva diçinî wê derê. Heft û nîv dolar? E heft û nîv dolar e. Her dolmek. Her dolmek me rûdî heft û nîva diçinî. Berg yanî welleh xisar jî mazot yanî litrayê 6000 sidî me dikerî wê derê. Te nas kir çawa? Yanî em em rojê em bermîlekê 24 saeta bermîlek mazot xerc dikin ev 125 dolar 150 dolar dire ev rojê tenê derasê 24 saet. Erê welleh. Spas. Spas xweş. Bi rastî Aras herêm hemî yanî ev heval jî Dibê em li merge da dişixulîn ana jî val Hesekê dişixulê. Herêm hemê ev halê wê ye. Yanî genim te'delê hatiye, cotkar gelekî te'delê hatiye, daxwazê wan jî heye, gilî û gazinê wan jî ji bo rêveberiya xweser heye. Ji ber ku dibêjin heger rêveberiya xweser nirxekî baş ji bo genim dê nîne, xisara wan ê gelekî mezin be û nikanin xisara xwe ji vî erdî rakin. Bi rastî jî ew mêvanê me re Gelek gilî û gazinî wî berê weşanê diştexilî. Digot min ereba xwe firot, min kir genim. Bi rastî jî çêlekek wî hebû, firotibû, xistibû genim. Daxwaza wî hebû ku wî dida ber çavê xwe, xewnek dida ber çavê xwe yê mûsimek baş rake. Lê wek hûn dibînin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê îsal genim gelkî xerab e. Ji ber ku wilo hêviyê wan hene ku Rêveberiya Xweser sala çûnî 31 sên danîbû îsal em bên nirxekî baş dênin. Rejîma em bêjin ya desthilatiya Şamê jî îsal 42 sênt gorî wan ew jî dibêje hindik e. Ew hinekî zêdetir dixwaze. Ev jî rewşa cotkarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi taybet bajarê Hesekê û hêvî û gilî û gazinê wan ji bo rêveberiya xwe ser. Belê Aras. Silêman beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Gelekî spas ji bo vê agahiya. Lê ez vê agahiyê ji te bigirim. Cotkarê ku niha zeviyên xwe diçinin radikin deboyên genim yên rêveberiya xwe ser ya na? Ta agahî li ba te hene bero? Em ê ji cotkarekî bibihîzin. Tu kanibe ba mêvanê min ki deqakê em ê jê bibihîzin. Bi xwe ew ana diçinin valayê tirêla dikin, debo dikin. Hîna ez bêm qey si'r nehatî vekirin ji bo kirînê. Lê gorî ew dibêjin hela ba'd ma tehsidu wê rah twedû hay el-hinta? في تسعيرة فتحوها راح تاخذوها للميرة ولا لا؟ ما فتحوا تسعيرة بدنا نعبيها بشوال ونخليها بالبيت لبين ما يفتحوا تسعيرة. يعني ما عم يستلمون القمح ما عم يستلمون خالص ما بيستلم. تمام. ما بيستلم. يعطيك العافية. گوري او دبێژێت بێ ئەمێ چەواڵا داگرن حتا تەسعیرە ببێ حتا میرا استیلام بکە هینا دەریە استیلامێ نەهاتی vekirin لۆرا ئەو ئانا دچنێ ئەوێ ژی بەندە بێ حتا میرا vebe بڕاستی ژی هەر ساڵ وەک وی وەختی دە گەنمێ ئاوی نایی چاندن me dixwest em vê xalê jî diyar bikin her sal genmên em bêjin edî yan jî ê ê nedihat avdan dihat çandin ser asta herêma hesade peyda nedibû ji bo ji bo paliyê îsal zû genim hate palîkirin û çandin heta ana rêveberiya xweser jî hazirtiyê got ev genim bikirin ya wergerin bigirtin heta ana nekirî nehatî vekirin cotkar jî neçar dimîne ku erdê xwe biçîne têxin çewala û bender rêveberiya xwe ser be heta ku deriyê mîra vekin û genim ji wan bikirin. Belê Aras. Belê Silêman rast e agahiyên te belê yanî min dixwestem balê bikişînin ser pirsa herî dawî jî Bi rastî çima min ev yek got, ji ber ku gelek cotkar gilî û gazinan dikin, bi taybetî di salên derbasbûyî de dibêjin me gelek genimê xwe li devê deriyê deboyên genim ragirtin bi vê yekê hejmareke pere ji me hate standin tenê eveya xerckirina li barên kemyonan yên ku di nava rojan de li ber deboyên genim sekinî bûn. Û li ser mesela derengmayîna yan jî Zûbûna dest bi çêkirina zeviyan ew jî diyar e him nexweşî hene him jî herêm ber bi hişkesaliyeke gelekî ve dijwar diçe. Nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bona kê va gahiyê gote me re parve kir herwiha spasiya mêvanê te jî em dikin. Saet xweş.